Мин Кылгар Рәмзилә Азамат кызы Янсыра районы Ибрай урта мәктәбенең 10 класс укучыһы. Вилдан Мәзитов, ә мин тагы йоклый алмай ятам. Караңгылык баскан бүлмәмде ярһып типкән йөрәк тибешемде. Аңлай алмас кебек беркемдә. Кайда булдың, касан, кемдәр менән? Үткәндәрҙе кабат ирелтәм. Һинең тәмең, ҡосоп алыуҙарың, хистәремде ҡабат терелтәм. Ташлап сығып китеренем бар нәмәне, мин күрмәгән сит яҡ ерҙәргә. Әйҙә, иркәм, бир ҡулыңды, ҡурҡма. Ял булыр бит беҙҙең күҙҙәргә. Иртә таңда һандуғастар менән уянырбыҙ тауҙың башында. Ямғыр яуа, ҡосоп алам һине, тамсы тама һинең ҡашында. Әйтерһең дә ямғыр күҙ йәштәре үкеп илай яры ярылһа. Кемеһенә ҡыйыныраҡ була икән? Ике йөрәк ҡапыл айырылһа. Иҫәр кеүек хыялланып ятам, тәмле итеп йоҡлар урынға. Төштә күрер инем йәмле йәйҙе, һине күрер инем миңә һырынған.